Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, qala al-musannif rahimahullah, wa fi tawabi'il umur igtafaru ma lam yakun fi ghairiha yugtafaru. Tuh lah. Wa fi tawabi'il umur. Nah, ini masih membahas masalah kaidah at-tabi' tabi'. Contoh semalam kaya masalah harimul masjid. Memang harim, nah, itu bukan tanah milik masjid, cuman si masjid punya hak terhadap harim itu. Nah, itu tabi' harim itu. Igtafaru, mereka para ulama-ulama itu menganggap kada papa. Igtafaru, mengampun, itu kada dianggap lah. Makanya di harimul masjid itu kada boleh iktikaf di dalam situ. Ma lam yakun fi ghairiha, selama bukan pada tawabi', maksudnya matbu'nya, yaitu masjidnya. Ngapa yugtafar, ai lam yugtafar, kada diampuni, artinya boleh di situ iktikaf. Famin dzalika harimul masjid laisa lahu hukmul masjid. Ya, harim masjid itu tabi'. Ya kan, yugtafar, kada boleh iktikaf. Nah, fi sihhatil iktikaf kada boleh. Dan bukan dihukumkan masjid. Artinya boleh aja di situ orang haid, orang nipas lah, nang bagana di harim masjid itu. Wa minha, termasuk dari misal tasbitu syub'ah fil manqul tab'an lil ard, yaitu menetapkan syub'ah pada apa yang bisa dipindahkan karena mengikut kepada tanahnya. Contoh, tanah itu di atasnya ada nang sesuatu kawa dipindah, mamalah. Mama nang apa nang di atas, isi-isi perabot-perabot di atas tanah itu. Nah, tanah itu, mangkul itu tabi' ngarannya, mengikut lawan tanah. Lalu apabila tanah tadi disyub'ah lah, disyub'ah. Nah, itu tabi'nya, mangkul nang di atas perabotnya itu, igtafaru, mereka maampuni, itu kada tabuat lah, tapi selama nang mangkul nang kawa dipindah. Kujual ja tanah, di atas tanah tu ada mobil, kada tabuat mobilnya lah. Ma lam yakun fi ghairiha yugtafaru. Nah, syub'ah ni sudah semalam lah. Mu'in lawan ikam mulai bersamaan nukar tanah 100 juta, 50 juta seorang. Lalu si Mu'in ini handak manjual ulun babai. Ini babai. Nah, lalu manjual itu umpama 50 juta atau 100 juta. Mungkin sudah telah beberapa waktu kemudian kan dijualnya, hak ikam ke situ. Nah, ikam syub'ahi, ikam tupulani. Sini aku gin bayarnya, bayar Mu'in 100 juta, lalu babai kada jadi mendapatkan hak daripada tanah tadi. Nah, itu syub'ah. Jadi ada ikam hak syub'ah, jangan langsung menawarakan kepada orang lain. Kawan kita tuh hulu lah, kalau inya kawa, mun kada kawa ya sudah. Nah, ikam syafi' ngarannya pulai. Kalau si Mu'in ini masyfu' anhu lah. Kalaunya si Baihaqi nang ditawari tentu masyfu' ngarannya. Habis. Wa nahwu hadzihil qaidah ay yuqal fi syar'i dimnan yugtafar ma la yakun fihi qasdan yugtafar. Nah, sama kaidahnya kayak ini jua. Kalau segi dimnan, makna yang tersirat itu yugtafar, kada papa. Selama bukan yang tersurat qasdan yugtafar. Ma lam, ai ma la yugtafar fihi qasdan. Jadi kalau nya dasar dimaksud itu kada kawa. Aku nih lah handak mengapa mahantam apa itulah. Handak mahantam ikam Mu'in ai. Cuman di higa awak ikam ada si Ipul, karena Ipul aku kada bermaksud. Nah, itu diampuni haja. Nah, diampuni haja. Selama aku jangan bermaksud mahantam ikam jua pulai. Nah, kurang lebih kayak itulah. Itu dimnan ngarannya. Nah, ikam tuh. Kenanya itu dimnan tuh sekedar efek. Nah, efeknya aja. Kalau di kaidah lain tuh kayak inilah. Ma yugtafaru fid dimni, ma yugtafaru fid dimni tapi wala yugtafaru fil qasdi. Nah, kaya itu kaidah di lain kitab lain itu. Famin furu'iha tasihhul masjid bil musta'mali haramun wa fil wudu'i yajuz. Wa minha yasbutu Ramadan bi adlin yatba'uhu fi dzalika Syawal min haitsul fitru. Di dalam furu' fikihnya, nah mana itu apa? Nadhu kah? Nadhu jua lah. Ngapa nadhu nih? Nadhu. Memercikkan ittidah lah. Membasuh masjid dengan air mustakmal, nah dintulah. Itu haram. Umpama najis tadi. Jadi najis di masjid tadi kan ada najis. Nah, lalu ikam barasihi lawan air mustakmal, nah itu haram. Wa fil wudu, nah kalau dalam kasus wudu itu yajuz menggunakan air mustakmal, boleh aja kan satu kaul. Ya jua itu di bawah fi syar'i dimnan ay tab'an qasdan. Nah, mana? Qauluhu dimnan ay tab'an halun muqaddamun min ma. Ma la yakunu fi qasdan yugtafar. Ay ma la yugtafar fi qasdan ay istiqlalan. Jadi kita kalau bermaksud istiqlal, berasing dasar maksud tujuannya haja ngitu. Nah, itu kada boleh. Ya Allah. Tapi kalau segera terefek, nah itu kada apa-apa. Contohnya tadi kaya membasuh masjid tu dasar bermaksud menghilangkan dengan najisnya dengan air mustakmal. Itu kan kada boleh. Kan kada sah. Karena dasar maksud tujuan kita itu gasan membasuh nadhu lah. Ya Allah. Jar urang batuk anu deh, 3 bulan 10 hari, ya kah itu? Batuk 100 hari. Sakit banar nah bila batuk. Ima, minta banyu panas pang, Bapak Ima. Wa fil wudu lah, dan kalau kasus wudu itu yajuz dibolehkan. Nah, itu maksudnya yajuz tu yugtafar. Apa maksudnya nih? Nadhu menggunakan air fil wudu, dalam berwudu, yugtafar, artinya diambil mustakmal tadi. Nah, kaya apa kasusnya nih ya? Basuhan kedua, ketiga tu kada apa-apa itu dengan air mustakmal. Karena nang wajib itu nang pertama aja. Ya Allah, tak mau anu deh nah, nyaman banar parut nih. Wa minha yasbutu Ramadan bi adlin yatba'uhu fi dzalika Syawal min haitsul fitru. Termasuk lagi misal, yaitu boleh penetapan Ramadan itu dengan ada habar, berita, informasi bahwa masuk hilal Ramadan itu dengan adanya pengkhabaran oleh satu orang nang adil. Lalu mengikuti akan demikian itu nang adil tadi, Syawal, bulan Syawalnya, min haitsul fitru, dari segi berbuka. Hari raya bahasa kita. Nah, masuk Syawal. Jadi awal Ramadan lawan awal Syawal. Nah, itu bisa ditetapkan Ramadan itu dengan adanya khabar orang nang adil. Ya. Itu bawah, di bawah itu dah. Wa yasbutu Ramadana bi adlin ay yasbutu hilalu Ramadan bi ru'yati adlin wahid. Sawa'un kanatis sama'u mushiyatan am la, sama ada langit itu bersih atau tidak. Li anna Ibna Umar ra'ah, karena Abdullah bin Umar pernah melihat hilal. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu beliau menginformasikan kepada sang Nabi, fasama, Nabi berpuasa, wa amaran nasa bisiyamih, dan Rasul menyuruhkan umat itu untuk berpuasa, bisiyamih, dengan puasa itu Ramadan lah. Rawahu Abu Dawud, wa sahih Ibnu Hibban. Nah, jadi satu orang aja tuh. Nah, jadi termasuk lagi mana kasus Syawalnya itu. Boleh jua kalau handak berbuka. Karena kan dalam hadis itu nang dibolehkan tuh Ramadan. Ramadan. Selain pada Ramadan, di Syawalnya pun boleh jua. Wa yatba'uhu, nah, kala mengikut akan Ramadan itu, fi dzalika subut bi adlin, walaupun satu ada habar orang nang adil, barang ai, Ramadan kah, Julhijjah kah, bebas. Farubbama qalu bil asnagtufiru ma laisa fi awaili mugtafaran. Terkadang, tapi rubbamanya litaksir. Berapa banyak qalu, mereka ulama fuqaha. Mereka berkata, mana tadi? Bil asna igtafaru ma laisa fi awaili mugtafara. Di tengah kada papa selama jangan di awal. Lah, kalau di awal diampuni kadada. Nah, dasar dari awal bermaksud nih. Ini termasuk matai ma la yugtafaru fil ibtida wa yughfaru fid dawam. Nih, ma law hadaral qitala a'ma falam yushhamu lahu au amiya asna'ahu suhimalah. Orang yang hadir di tengah peperangan oleh orang nang picak, hadirnya umpat berperang dari awal. Nah, mereka itu tidak dapat yusham, bahagian daripada itu ghanimah. Nah, tetapi inya kalaunya di awal, sudah di awal inya itu picak, kan kaya apa handak menimpas musuh? Kada kawa lah. Nah, maka hukumnya kada ikut berperang. Lah, ikut berperang. Serbu, serbu, serbu. Nah, kaya itu, itu aja menimpas kada. Nah, itu kada dapat ganimah nih, tak? Lah. Nah, tetapi kalaunya inya nito di tengah-tengah perang, awalnya kada buta, buta di tengah perang. Nah, itu igtafar, diampuni aja. Nah, kada apa-apa, tetap apa? Suhimalah, dapat bahagian. Nah, dapat saham. Habis. Qala Zarkashi, nikahul muharrim la yasih wa tasihhu raja'atuhu. Menikahi al-muhrim lah, ya lah, la tasihhu. Berkata Imam Zarkashi, Apa muhrim nih? Nikahnya orang nang berihram. Nah, itu la yasihhu, kada sah. Kenapa? Karena orang nang sudah berihram itu, dia kada bolehnya jima. Ya lah? Nah, boleh jima. Sudah masuk ihram. Tapi kalau inya marujuk, boleh aja terjadi talak. Nah, terjadi talak. Dirujuk masuk ihram boleh aja. Kan itu tuh, talak itu kan sebelum beihram betetalakan, beihram inya, lalu rujuk. Kan seolah-olah rujuk tuh kan kaya seolah-olah nikahun jadid ya lah. Kaya nikah nang baru, seolah-olah tah. Dapat artinya kiasnya di mana pada sama-sama menghalalkan jima. Nikah halal kalo jima, rujuk halal kalo jima. Nah, seolah itu berpotensi kepada membawa kepada jima. Nah, cuman bedanya antara nikah lawan rujuk, kalau nikah tuh baasa mamulai dari awal. Itu ibtida ngarannya. Insya ngarannya memulai. Kalaunya rujuk itu dawam, sekadar meneruskan haja. Contoh, beminyak harum di tengah puasa ngapa hukumnya? Makruh, ya kan? Makruh. Haram teh. Minyak harum urang, nah diambil, haram hukumnya. Abut ikam nih kuliah, kaya itu di depan buhan dosen ceramah. Haram tuh minyak harum di bulan puasa. Uma tumbur tuh yang boleh bahas. Minyak harum urang dikuntan, nyata ya haram. Beminyak harum di bulan puasa tuh makruh. Tapi kalau beminyak harum sebeluman puasa, makruh kada? Ada. Lalu wanginya itu bertarus sampai siang Ramadannya, siang puasanya. Nah, itu dawam aja, sekedar meneruskan aja. Tuh kada apa-apa. Lah, kada apa-apa. Makanya ma la yugtafaru fil ibtida, ma yugtafaru fid dawam, la yugtafaru fil ibtida. Sesuatu yang diampuni dibolehkan sekedar meneruskan, tapi kada boleh, kada diampuni kalau memulai dari awal. Dari awal. Apa lagi contohnya? Orang nang berburu padang ihram. Orang ihram tu kan, ihram tu kada boleh inya itu berburu, membunuh binatang, menyembelih binatang kada boleh toh. Nah, tetapi umpama sebeluman beihramnya menyembelih, sudah bersembelih pun di kulkas, sudah beihram dimasakinya, ada apa lagi? Karena kejadian yang diharamkan itu sebelum beihram, ibtida memulainya. Makanya ibtida itu memulai nang kada boleh, menarusakan kada apa-apa. Nah, aku jua sekedar menaruskan haja. Nah, ya itu termasuk al-laum al-matbu' la ala tabi' tu lah. Apa lagi kasusnya nih? Orang musafir, orang musafir. Kan ar-rukhas la tunatu bil ma'asi. Rukhsah itu tidak bisa ditoleransi, digantungkan, dikaitkan kalau ada hubungannya maksiat. Di awalnya kada maksiat, di tengah jalan nya maksiat. Di tengah jalan, nah itu boleh masih jamak kasar. Kalau sejak awal ujar nang laki, ikam jangan tulak, jangan musafir. Berarti maksiatnya dia di awal. Bolehlah jamak kasar, dapat rukhsah? Kada boleh, kada boleh berbuka puasa. Karena dari awal maksiatnya. Tapi kalau maksiat itu di tengah-tengah, tulak aja tengah jalan. Oh, di tengah jalan. Boleh aja jamak kasar. Jamak kasar. Kenapa di tengah jalan ada kemaksiatan? Nah, inya kada ada beniat merampok, kada ada beniat mengapa? Mencuntan, kada ada beniat berzina. Di tengah jalan ada kemungkinan mencuntan inya. Nah, mencuntan. Itu kada apa-apa jua. Nah, itu sekadar dawam meneruskan haja. Nah. Ya, kaya kasusnya lah, ma yugtafaru fid dawam la yugtafaru fil ibtida. Artinya memulainya kada boleh, meneruskannya boleh. Ini ada kebalikannya lagi. Ma yugtafar fil ibtida tapi la yugtafar fid dawam. Ada jua. Dai kalau di sini kan nah, belum lagi lah. Nah, kaya nikah orang nang behram tu kada sah nikahnya. Nah, makanya ada nang mengatakan nikah bulan Ramadan tu kada sah gini ai. Karena mengiasakan orang behram. Nah, orang behram tu kada boleh jima. Kalau di Ramadan kada boleh jua jima, ya kalo. Tapi itu siang harinya. Kalau behram siang malam nang kada boleh jimanya. Nah, jadi masih ada kesempatan untuk jimak di malam hari. Makanya kada kawa dikiaskan ma'al farik batil. Ada kalau mendengar nikah bulan puasa kada hakun menikahakan rajin, boleh jua nikah bulan puasa. Amunnya nikahnya makna jima di siang hari Ramadan, nya kada boleh. Nah. Amun nang siang hari nikah wara kada apa-apa ai, malamnya eksekusinya. Qala Zarkasyi, lagi berkata Imam Zarkasyi, wa tamwih muharramun fi'luhu, tapi wa yajuzu istidamatuhu. Tamwih. Tamwih tu ngapa? Menyepuh. Menyepuh. Utas. Disapuh utas. Jadi pang utas nah, iya. Lain tuan guru nang viral kita nih, jadi kada kawa utas-utas. Tuan guru nang aur gotong royong deh nih, jadi kada kawa utas, pacul mata. Aur begawian ha. Nah. Jadi utas tu perak atau tembaga disapuh Itu diproses, itu proses pengkuningan emas dengan menggunakan bahan emas. Nah, jadi menyapuh itu lah, menyapuh emas tamweh ngarannya. Hukumnya apa sapuhan itu? Apabila dilebur perak nang sudah besapuh tadi, ada emasnya tersisa, tersisa, maka hukumnya haram memakainya, haram memakainya. Lah, haram memakainya. Kenapa? Karena ada emasnya. Tetapi kalau dilebur itu nang kaya bepalit, besemprot tuh ada emasnya mah teh. Tapi kalau sekedar pakai banyu, air-air napa kada paham aku tuh. Nah, itu kan hanya membekas saja warna emasnya, membekas saja. Kalau dilebur hilang. Nah, itu memakai kada haram, tapi makruh. Nah, tamweh ujar Imam Zarkasyi, mana tadi ya? Itu muharramun, diharamkan lah. Nah, diharamkan fi'luhu, mengerjakannya haram. Kenapa? Karena membuang harta alasannya. David, litabzir, mubazir, membuang-buang harta, mubazir. Nah, tapi wa yajuzu istidamatuhu, memakai boleh aja. Hah? Kenapa? Karena sekadar meneruskan, kada memulai dari awal. Makanya ini ma yughtafaru fil ibtida, fil dawam, tapi la yughtafaru fil ibtida. Bes. Bes. Wa li awailil uqudi akidu bima lahul akhiru la yuakkadu. Situ gin nah, wallahu alam. Kita baca fikih setempat lah.